tío, ¿qué pasa, mijín? ¿Cómo están? Hoy se cambia la hora, correcto, hoy día a la noche. Sí. Y allá cobran el vasito de vino, cabros. Aquí cobran el vinito, calle. ¿Se atrasa la hora o se adelanta? Se atrasa la hora hoy día, cabros. ¿Vas a querer eso? Sí, no. Ya que no podía tomarlo. Y ahí sigue llegando la gente, chiquillos. Mira la señora ahí comiendo pescadito con pan. Ah, mire. ¿Por qué? ¿Cómo está la gente? Aquí hace mucha calor. Vengan con su familia, es bonito. Tapa la pantalla. Tapa la pantallita también. ¿Tienen bebida? Si venden allá. Ahí se fue. Ahí se va. El mijín. Buenas, saludos amigos de Javier Lastaño, vengan a verme. Buena Teresa. Buena Teresa, la loca Teresa, soy acá, vos. Teresa. Ahí que no te vendiste nada, Teresa, Juan. ¿Cuándo de nuevo vamos a hacer karaoke? Dijo la otra. Resucitaste, aún te falta. Con derecho a un pescadito, un pedacito de pan y un vasito de vino que ven ahí. A ver, vamos para allá, para donde están las chiquillas. Vamos a tomar un poquito de cerveza, cabrón. Tengo sed, me dio sed. ¿Qué pasó? El vaso es pequeño y el vino es pipeño, ¿correcto? Correcto. Pipeño. 5.000 pesos, ¿correcto? A 5 luquitas con pancito como el que tiene acá, más el vasito de vino que está por allá. Somos lejos donde recomiendan estacionarse a los que vamos en auto. Mira, por el lado de acá se empiezan a subir a la vereda. Acá también tiene estacionamiento y para el lado de acá también tiene estacionamiento. No sé si queda estacionamiento ahora porque cuando llegué no había nada. Ahora no sé. Ahí están levantando las luces, chiquillos. Póngale con los charros lumagos. Bueno, yo los charros lumagos los vacilé allá en ¿cómo se llama? En Coquimbo. Ahí estamos en vivo con los charros lumagos. ¿La revisan en la entrada? La verdad que no, chiquillos, no lo revisan. Mira la señora como bailan allá. ¿Hasta qué hora es? El show dura hasta las 11, 12 de la noche más o menos. Comparte dice, yo también quiero saber eso. ¿Qué quieren saber, chiquillos? Ahora lo estoy leyendo. ¿Hasta qué hora es? Hasta las 11, 12 de la noche. Hasta eso dura el show. ¿La entrada es gratis? No, la entrada se paga 5.000 pesos, chiquillos. 5.000 pesos y tienen derecho al platito de pescado con el pan y con el vasito de pipeño. Yo los bailé en Melipilla. Bueno, los charros. Vamos para donde la amarilla. Oye, está bueno el baile y todo. Está como presa incluido. Sí, con la presita. Y el clima está espectacular, está rico el sol. Claro que si estáis mucho al sol te derretiste igual tiro. Vamos a poner en la sombra, miren, toda la gente está aquí en la sombrita, ¿verdad? Están todos aquí en la sombrita. Nos vamos a poner con la amarilla aquí. ¿Qué dice? Ya, me motivé, jaja, voy a ir por ese pescado, dice. Bien. Michelle. Saludos de Puerto Juan, saludos. Marta. ¿Qué dice? Vera dice, para que vayan tranquilos. Paulina dice, hola. Hoy es la fogata, correcto Paulina, hoy día es la fogata.
No sabe qué grupo están, Don Panta, no, van a estar de Valparaíso, grupo de acá de la región. ¿Qué grupo, qué nombre? No. Paulina dice, gracias. ¿En qué parte de Valparaíso? Acá en la Caleta del Membrillo, gente. Fogata del Pescador. ¿Cuándo va a quemar la fogata? En la noche, más tarde. Más tarde se quema el Judita. ¿Qué grupo musical estará? No sé qué grupo estará, pero son de acá de Valparaíso. ¿Hasta qué hora? Hasta las 11, 12 de la noche, gente. Dura este show aquí. ¿Cuál? A ver, vamos. El año pasado estuvo Invasión Tropical, muy bueno, dice, mira. ¿Dónde se compra copete? Don Panta, acá venden copete, Don Panta. En la cantina, o si traen algún caleta o las cosas suyas, pero acá venden. Aquí venden, la cantina que dice acá, tienen todo lo que es trago, gente. Ahí tienen bebida 1500, cerveza 2 luquitas y vino de litro a 3500, gente. Tienen que probar el pisco tamay, en serio. Oh, la señora está bailando a todo ritmo ahí. Ahí está el juguete que van a quemar, chiquillos. Mira, una cervecita Laura Heineken, espectacular. Sí, el Buda dice. ¿Cuánto sale la entrada? 5 luquitas, chiquillos. 5 luquitas, chiquillos, la entrada. ¿Cómo? ¿Cuándo entrevistando público? Claro, andamos acá mostrando todo lo que es de la Fogata del Pescador para Yo vengo de Los Santos, de Suiza. ¿Ya? Aquí vamos a hablar con el calle. ¿Cuál es su nombre, mi estimado? ¿Cuál es su nombre? Sergio Águila. Sergio Arias. Estoy en Barcelona. ¿Ya? Y ahora vengo para acá a pasar aquí. A pasar esta fiesta. Buena. Vamos a dar vuelta a la cámara, chiquillos. Aquí estamos con don Sergio Águila. 100% porteño. Buena. ¿Ya? ¿Ya? De Barcelona, a la familia. Miren, para acá. Buena. ¿Ya que hora llegó? A las 14 horas, igual que yo también llegué a las 2. Oiga, ¿qué le parece esto? ¿Lo encuentra bonito? Mira, sí. Comí pescado que estoy arriba. ¿Ya? Después vine para acá. Y para ti, Ya. ¿Usted vino antes acá? ¿Se acuerda años atrás? Aquí había mesas, ponían mesitas antes, cuando hacían el show. Por eso yo le digo, ¿O no? cuando venía, teníamos ahí una galería acá. ¿Ya? Claro. Y ahora no hay nada. No, yo venía con mi padre también y ponían mesitas acá. para salir del volante. Y te sigo llamando que aquí adelante es muy complicado. Sobre 4 ruedas, amor dentro de mi coche. Date vuelta, ¿para qué? ¿A qué hora lo queman? A las 8, como a las 8 se quema. ¿A dónde? Vaya, mira cómo bailan ahí. ¿Ah? Mira cómo bailan, mira. Vamos a motivar a la gente. Mira allá cómo bailan también la gente, mira. Todos bailando, todos pasándola bien acá. Siempre en esta fecha, sí, siempre en Semana Santa hacen la fogata al pescador y en septiembre también se hace. La agarró el pireño. Está brillando la luna, solo los dos en mi carro. Te toco un poquito para que no. Fondo.
Ahí está la amarilla. Vamos a ver si conocen esta. ¿Dónde fuiste? ¿A dar una vuelta? Sin firmar un documento. Oh, los mismos pedazos de tema, cabros. ¿Sí la conocían? Sin mediar un previo aviso. Sin hacer un juramento. Hemos hecho un compromiso. Me encanta ese tema, dice la Ani. Sin palabras nos marchamos. Aquí está el sonido, cabrón. No obligas ni te obligas. Está todo el audio, todo lo que es audio está ahí. Porque al fin sé que soñamos. Mira la señora, ahí está, la señora está en la bola. Tú conmigo, yo contigo. Tu destino es como el mío. Si eres barco, yo soy vela. Si eres paz, yo soy río. Si eres llaga, yo lamento. Dios así quiso, sin hacer un juramento, hemos hecho un compromiso. Cantamos todos juntos. Dice. Eso. Hey. Si eres barco, yo soy vela. Si eres cauce, yo soy río. Si eres llaga, yo lamento. Pero Dios así lo quiso, sin hacer un juramento, hemos hecho un compromiso. Muchas gracias. Vamos a cantar una canción para que nos cortemos las venas. Ese tema, cabrón. Vaya. Eso. Gracias, Pablita. Esta es para que la canten con harto sentimiento, para que la dediquen ¿Viste que hace a alguien que lo quiera mucho, Hoy volví a Alena Membrillo. nuestra cama y todo sigue igual. Canta Marisa. El aire, nuestros gatos, nada cambiará. Difícil olvidarte estando aquí. Oh, te quiero, aún te amo y creo que hasta más que ayer. La hiedra venenosa no te deja ver. Me siento mutilada y tan pequeña. Oh, cantamos fuerte.
último coro. ¡Qué gente! Con toda la fuerza. Hay harta gente, cabrón, ¿Qué dice? ¿A quién se la están cantando? ¡Hey! Ten piedad y dime por qué. No, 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 no. ¿Cómo fue que me dejaste de amar? No podía soportar tu tanta falta de... ¡Qué bonito! Muchas gracias. buena, la gente. Y ahora todo el paraíso dice: como una lágrima en la garganta, mis ilusiones se destruyeron, pensé morir. Como una lágrima en la garganta. Saludos de Viquique, saludos, chiquillos de Viquique. Y sin saber cómo pude hacerlo. Hola, Viquín, qué lindo espectáculo. Hola, Darby, ¿cómo estáis? Aquí estamos en la fogata del pescador. Todas las mujeres van a cantar conmigo, yo sé que se la saben. Dice así. Era feliz. La caleta de membrillo, chiquillos, estamos en la caleta de membrillo. La fogata del pescador. El hombre cuando debe al cielo, ella se quejaba de que nunca me llenó. Mira. Cabro por los rastas que tiene. Ah, que ve. Ya, buena. Ahí está, mira, guanderito, gente. Buena, guanderito, ¿no? Cacha, ahí está. Guanderito, gente. Ahí nos saluda la gente de Guanderito, cabros. Estamos esperando a la Marisa que le dio sed, se fue a comprar una cervecita, creo, la Marisa. Que estás linda mucho más que ayer. Que no me odias y preguntas siempre algo de mí. Al fin y al cabo, un poquito yo me hice querer. Discúlpame. Aquellos celos tan intensos que Te busca el socio Ruta Quinta. ¿Dónde está Ruta Quinta? No lo veo. estaba loco, casi loco por aquel amor que al poco tiempo para siempre lo perdí. ¿Me quiere entrevistar? ¿Dónde está? No lo veo. Arriba así, cha, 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 cha. Y dice, ¿Está por atrás? Ah, vale. Vamos adelante nosotros, chiquillos. Vamos acá, mira. Acá está el sonido. Estamos aquí mismo nosotros. Con mis sentimientos, todo fue un juego que tuviste conmigo, pero en ese juego yo ¿Está grabando? no me di cuenta. Escucha, mujer, oye, pero te lo juro, mamita, después lo mueve la ballena, lo mueve el cocodrilo y el caray, el eterno. También la mueve mi perro, para que le tire un cuento. La mueve el pato Donald, cuando tira el efecto. Vamos en la culita, al ritmo de esta canción, para que se vea la escena y se alegre el corazón. Yo soy Benjamín, gracias a todos por el apoyo. Mira, Benjamín. No te gusta, a ver, ¿cómo la mueves? Buena, Benjamín. No, mira,
más fuerte. Con mi botella y la cerveza. Ahí está toda la gente, pasándolo bien. Siempre me encuentro en cada esquina. Siempre pienso en ella. Ahí está el pelado, míralo. Yo tomo vino y cerveza, pisco y ron. ¡Para Julián! Pásenlo bien, dice la Violeta, acá estamos. Ahí está la gente, está toda la gente prendida, gente. Arriba las palmas. Ahí viene la cumbia, cabros. ¿Cómo dice la Jackie? Si vemos a tu esposa, lo podemos quemar. Dale, dale, dale. Se ríe el acuario. Tome por mí. Buena cumbia. Saludos, Violeta. Saludos, Violetita. Un abrazo. Yo no ando tomando porque ando manejando. La Marisa está tomando por mí. ¿Cómo dice? Hasta que hora de estar, hasta un rato más, yo gallo. Gracias, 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 gracias. Un rato más, chiquillo, me quedan todavía 58% de batería, así que tenemos para rato. Gracias totales. Buenas Gracias, noches, totales. Valparaíso. ¿Cómo estamos esperando aquí la fogata del pescador? Vamos a comenzar con una cuenta regresiva, porque van a estamos prender la aquí con fogata, el chiquillos. sindicato, con nuestro presidente también de los pescadores, con el concejal Celedón y Van a con prender quien la habla, fogata ahora. Camila Nieto. Soy la alcaldesa de Valparaíso. Y ahora vamos a empezar la cuenta para encender nuestra fogata. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Diputado. 3, 2. 1. Dele, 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 dele. ¡Chao, suegra! ¡Chao, suegra! ¿Dónde esto? En la caleta me envío, chiquillo. ¡Quería mucho, suegra! Toda la gente, chiquillo, ahí. Ya están listos en el escenario. Ustedes son infieles. No te pasa más plata, Voy a repetir la pregunta. ¿Ustedes son infieles? Sí, bueno, la gente de Valparaíso se porta bien, ¿por cierto? ¿Sí o no? No, me dicen. No me dicen por acá. Señoras y señores, seguimos bailando porque en este escenario se presenta. Ya lo prendieron, Grupo cabros, ahí está. Infieles. Ahora vienen los infieles, cabros. Señoras y señores, prepárense para vivir una experiencia que no olvidarán.
lleno de emociones y de éxitos que te harán cantar, bailar, gritar y disfrutar. Con ustedes, gracias por la respuesta, dice. Maná. el grupo Infieles. Vamos arriba. Si me vas a abandonar, piénsalo bien si me vas a dejar. Yo solo espero que tú no te vayas a equivocar. Y si no me quieres más, piénsalo bien si me vas a dejar. Pues muchas veces así, por un error, se pierde un amor. Amigos, solo pensar como para olvidar a la mujer que me ha pagado mal. Me engañó, me lastimó, pero no la puedo dejar de querer. Me engañó, me lastimó, dime lo que debo hacer. Cantamos fuerte, dice. Mis ojos están, porque yo sigo pensando, mis ojos están, porque yo sigo amando, mis ojos están llorando, porque yo sigo pensando, mis ojos están llorando, porque yo sigo amando. En la guitarra, en la Mauricio Serrano. Mira, vamos arriba. Cantamos fuerte, dice. Mis ojos están, porque yo sigo pensando, mis ojos están, porque yo sigo amando, mis ojos están. El auto no, el auto está estacionado, Mis ojos están llorando, porque yo sigo amando. Y todo el paraíso, saltando. Y el grito. Si porque ya no me quieres, dices me voy a matar. Si porque ya no me quieres, dices me voy a matar. Ni que estuviera loco, andas muy mal. No me has quedado ni el sueño, ni las ganas de cantar. Si alguna vez te recuerdo, es solo para gritar. Ni que estuviera loco. Sí, Silverio, después viene el grupo de cumbia. Andas muy mal, vamos a bailar al paraíso. ¡Locura! Dice, ni que estuviera loco, andas muy mal. En vez de ponerte a pensar
Ah, mentira, no va a estar, hermano. Está hueveando ese que está hablando ahí. Bueno, mi gente, ¿qué vas, Alejandro? Saludos al Talcahuano, mi gente. No llores por él. Saltando, saltando. Acá en la caleta, Membrillo.